Tɩ sãnd b meng bee pʋgẽ bɩ sẽn kẽnd ne nao, aywa, b fãa gilli b tongame n digd bãmb objectifã yaa camp militaire bala la b sẽn dat n na n deega. Bala b miime tɩ b sã n deeg camp militaire, b reega gibo. Yaa rẽ n so wala yãmb ne sẽn kẽnd ne nao wotone wã. Wotone bala tɩ b pẽnegame camp militaire wã la sodaasã yẽ yãb lame tɩ b wat n kɔa. Sodaasã n zĩ wã, b yãb lame tɩ b watẽ sɩls ning sẽn boond tɩ tõnd sodaas ning sẽn boond tɩ quatrième RIA wã, bãmb rãmbã me leb n yãb lame. Aywa, dɩle b be b gũusg pʋgẽ wotone kɔa, tɩ b kẽnd bal n watẽ b direction wã boa n ta tõnd sodaasã base militaire la wotone. Yãmb yã terroriste rãmbã blindé wã a na n tɩ tʋʋg lalgã n lubi n na yɩl bãmba paam n tũ be n kẽ. Terroriste rãmbã blindé la yãmb ne wotone wã, a na n tʋʋga lalgã lubi n na yɩl bãmb nebã paam n tũ be n kẽ bõnd wã kɔa, n kẽ camp militaire wã. Yẽ la a sẽn teegã la mi n tus n lubã la mikame tɩ bãmb dat n na n kẽ wã haa tõnd sodaasã n be pʋgã wã wẽed wẽeb ninga pa reeme. Donc b ma wã beene wã kõom n konge. Aywa, b leb n na n le tog n tusa zĩiga to me n lubi n magda tɩ beene b na paam n kẽ lagem ne rẽ fãa gilli sodaasã sẽn wẽed wẽeb ninga pa reem ye, pa tõe n tũ n kẽ ye. Donc b sẽn pa tõe n kẽ wã mosã, b na n paa yɩnga n lekd n wẽed baasã pʋga wala yãmb sẽn ne pick-up rãmbã sẽn wat wotone wã n lekd n wẽed baasã pʋga. Donc kaane wã b mik tɩ b pa na n tõoga, b lebg n wa zĩ-kãngã n yaa poste de contrôle magd bãmb sãn wa wẽ kaane b na n paama beene n kẽ beene me. Sodaas nins sẽn be beene wã me pa reem neb ye, b beene bal pis wa pa tõe n kẽ ye. Dẽl yaa wotone bala b sẽn tar wẽebã wotone n tar wã yaa wakat kãngã la bõnna tõnd sɩlg sodaas nins n boond tɩ 14e RIA wã, bãmba na n coordonné lame. Aywa, la ne rẽnda loogr pʋgre groupe rãmb sẽn leb n yeta kobs-yopoe yaa leb n yet tong n wat n na wa maan renfort yaa. Donc tõnd sodaas nins n boond tɩ 4e RIA wã, bãmba coordonné lame a ne tõnd sodaasã sẽn be pʋgẽ wã, la sɩlga yẽ a gũusdb lame. Donc wotone bala la groupe paal la sẽn le watã n na n wa sõng bãmba tɩ yãmb neeme tɩ yaa b sẽn tong bal n watẽ b objectif yaa b tõog n kẽ n kʋ tõnd sodaasã gilli la b reeg gibo. La woto la b sẽn da rata la Wẽnnaam sõngame. Donc ket n bee tʋʋmdã pʋgẽ rɩl mosã yaa bãmb sẽn tall wotone wã, b na n waame n tog n dɩdg põn tus n lub zĩig ninsbã n dat n na n kẽ wala yãmb tus n lub zĩig ninsbã la yãmb ne sabl sabla. Ad yaa wakat kãng la sɩlga na n ges yaa n na n coordonné ne tõnd nebã. Yãmba ne ned sẽn wõnd ned a yembr meng n kẽ baasã pʋgẽ bɩ neb a yiibu sẽn wa n coordonné n yeele tõnd nebã tɩ b bas b targ tɩ b na n bʋt b la b moa yaa bãmb sã n nam tɩ yaa tõnd sodaasã pa tõe yãmba la b sẽn lebg n zoet wã yaa tɩ bãmb na n fʋdg n na n kẽ pʋgẽ wã kẽ n ges wa. Yaa wakat kãng yaa la sɩlga na n ges misil ning groupe ning sẽn yaa important wã n be premier zĩiga noorẽ wã na a yãmba ne nebã yãmba neb n kẽede, yãmba neb n zoet n kẽede. B sãam tɩ bãmba pa maaname tɩ bãmb na n tõog n kẽ kɔa. Ad yaa wakat kãng la sɩlga na n wẽ beene mosã. Sɩlga sẽn wẽ bãmb beene mosã wã sẽn bɩ a pʋgẽ wã yẽ mosã wã lebga bi-sãag mosã bal kɔa fo kẽeme b wẽeme yẽ pa mi tɩ b n yetɩ b bas bõnda tõnd sodaasã bas position wã yaa b n dat n na wẽ wa tɩ tõnd sodaasã targ bilf tɩ b na n pĩng b beene. Donc b sẽn wẽ beene wã mosã yaa deuxième groupe a leb n ye be bio ka noore b be zĩiga yembrã me b n lob n tus n lub zĩig ninga wã bãmb me ket n tãnt dãmb bal n dat n na n kẽ tɩ b leb n ye wẽ bãmb me beene. Donc b sẽn leb n ye wẽ bãmb me beene mosã wã, b sɩngame n na n zoe, b sɩngame yãmba neb sẽn wẽnem ne mobil dãmbã, b sɩngame n na n zoe mosã yãmba neb n zoe la b sẽn sɩnga pa na zoeesã pa na n zã zĩiga b leb n ye paama groupe a to sẽn leb n ye watẽ n da wa na n maan b renfort. Donc groupe kãng me n le watã bãmb me leb n ye wa taame miki tɩ sɩlga na n leb n ye gẽesb la beene n na n leb n ye wẽ rẽ tɩ wakat kãnga tõnd avion rãmbã sẽn be alerte yaa wʋsgo tɩ sẽn sɩlsã na n dɩka sore n maane b mik tɩ pa tõe n paam mana mosã. B na n tũuda baasa kɩrengã, b pa le rat n pẽneg lalga bala, lalg wã la b sẽn wẽba wɛ, pa le rat n pẽneg lalga bala, b yãa b taabã sẽn kẽ bugum beene n kell n gãe be n yõog n kãb wɛ. Donc b pa le rat n pẽneg lalga, b gilgda baasa noorã n lɩkd n wẽed pʋgẽ wã ne mitrailleuse, kakao kakao kakao. Yaa wakat kãnga la tõnd hélicoptère de combat wã na n wa kẽ na n tʋm neb mosã. Hélicoptère de combat wã, b tãnte lame n na n wẽ ne DCI wã n na n lub l'hélicoptère, la hélicoptère tõogame n fẽn tɩ b pa tõog.